maa natukene. Ja. Märg. Ei praat nagu on siis ei saa on ja maa märg. Ja niimoodi sõidetakse läbi, ja. Ja. Mhm. Ja seda saab reguleerida. Kui sügavalt tahad. A see peksab, noh, näed kõik selle eina segine. Ja, ja. A praegu on nii kehv. Lõikab juurest läbi ja kobestab ka. Kobestab. Ja siis sisuliselt toimub.